Karena kita kuat. Padahal mah daerah mah kalau ada sakit 5 menit 10 menit ya ada yang lewat dia wae. Nuhun. Itu cerdo kayaknya udah halodo. Wah, mah ieu teh maleuteung juga kamar-kamar ieu nya. Siap. Tadi kita seueut. Siap. Jadi meriogekeun kayu bakar mah tuh aya di Abah tuh. Kami direbat mah 540 karena di Abah mah 15.000 semuanya. Sange si Dea. Kira di 15.000. 15.000. Di Solo mah 15.000. Di mana? Ayo jalan halus mah. Dua. Para hiji wae dulungan. Sakumaha se. Ya. Saya udah didinya bayar tiket sama nego we jadi 10.000-an we gitu. Siap. Didinya kan yang satu pendaftaran satu. Saya beli aja pemeriksaan di situ. Siap. Pendaftaran itu tapi tadi mencatat. Enak lah. Anu sakira-kira katingali itu piuna nganaheun we. Jadi kurang euy. Ayo.
Oke, kamu jalan lagi deh. Hah? Iya. Oh, ya Pak, siap. Gas. Hah? Santai. Ya, balik milih itu. Kali itu meser. Ya. Kayak kape ya, kirang mah kapayun. Sabar Kang, Cal. Siap. Besok kuring malamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ranca Cangkuang berlokasi di kawasan Gambung, Ciwidey, Bandung Barat, Kabupaten Bandung. Seperti biasa, camping ceria kali ini kita cuman bertiga bersama kru dari Katapakan. Hari ini Jumat tanggal 4 April 2024. Cuaca sangat mendukung. Oh, ayo mang eta tah. Udah, udah. Salah terus. Yuk.
Hehehe.